Digo muy bulio, ndakwe nene bulio ake sabu abana bawo batoka na ana digwa kura baninga bacu kuromba teneta matanga. Ndio. Tulanga tema to banja nitali gani go stali nyomba go sai koroba go tali kende go sai wetu go sai kende. Obwanja na manyinga. Yes. Kwa igwete ne gaba na gete yakwa agete nyangi. Oro kina abaishikira mabolete. Ni taka taka teba iga. Obwanja ni mate ne gente kanga sana. Ndio. Ngoro ne kana kama na utike sukuru mwana tibako ko jana ndo mali nando na buoye. O ndo nando na buoye, nando genda buoye. Naenda abibuli ambane ke chamu isiko yo bata binanga soka ndo kiara ga kwalide. Yes. Abande bitu uti kutokonya mwanda yo mwana ga sogeta kale. Igere buya saka go kiri nyano kale ra go kutime buli ago kya. Okay. Obuna bwo mane jenga tabana kitika tote abana bitu kuti mandiro ngoli abengi. Yanyo mwana kutira go tenga ngo ndati gagenda bunanjire. Asante sana Yeski Mukora kwa kwenda. Kibonika. Asante sana Kisii FM alo. Kujina magara bwakira. Inkaninga bwakira uya. Kwa wakike sokoro yake ni mzana tukio kama nyambagara. Dinara uji watawe. Yes. Abantu kiwa iwana ngile. Kila wanyo malembale nge kuchivanze ile siro kurunze kabisa watapenenge sira kiti wangu tira wale bindaso bwa. Okay. Yona wayo ile abatiwe. Asante sana. Okay. Kisii FM hello. Kisii FM hello. Inkaninga no wa soire ngoyo. Inkaninga na manyete rekord masimba. Yes. Makopi serikali matiyo. Ele tirongo mnyaka uchuma simba. Yanka sengwana yanabere diera usonga koboko. Yes. Norocho bwantene. Mbobwa tubwa matene chibesa. Okay. Number 1. Umoise ko yonye ganje tebesa. Arona baratike kwendor. Yes. Lakini onye kere no mana no kwantani abwate no umoise ko yo. Baka banyomane. Kwandira abantu babere boka. Ngokwandero umoise ko yo. Osinyire na kyakora. Yes. Mamu mwababa ibuli abaye ni mate mbatagarretere. No mate ngo mwana ino nasoka se chitachiri nechikali lakini aitarantere pani gwaka bakemyaka yonse. Okay. No mate mokyo yara agende na bara agende no anda imokyo mokyo yibaka ino aba imokera ni gabuga bwasaru kutachiri umubwate na ndabo menterani wetraga igasasoka sataka. Okay. Igo bono kwanchanie bole kano nechibese. Kote yabo ibuli abwate ko mwana oyo anyomu. Nayo moise kegenda sumuga ko bwata na abakungu twa sogete chinyomba chigo twa oko nganyeke tandeke kwa nganyeke ko tiara kini ntori oron twa rweto igo iso katanga no kotakabara agera chinyanda mutyo. Na nkwalenge na chana nyome iwo simahinga otale ngoro yamana kweli. Asante sana. Okay. Lakini yekuchi. Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu. Ono gane gesu ambo Swahili. Ambo Swahili. Ambo Swahili. Asiyesikia la mkuu ufunjika. Ono mkuu ningo. Wasasi wanasema mwana yaito wacha kuenda huko. Asiyesikia la mkuu afunjika huko. Hata kusema Biblos inasema nyithindo chikiti monde winji weche mari anyola. Abana bake iwa mangana yaba Bible. Ebi okwana. Ebi ndini kwatekera bona ngo igwento kwa kwana. Ngo igwento kwa kwana. Ekote bayiga. Ebana bake iwa bana mangana ya Bible yao. Bure kabisa. Okay. Bure kabisa. Okay. Mwaje mutende gacha tukire na merongene gore chinsa ibere cyabo no mambia. Chinsa ni cha Africa ya mocha. Ekirongo komanyinga pastor Reverend Migiro we kanisa ya Redeemed Gospel Church ya Kiumbu. Kubwatana no mujumbe onyali bali chacho moske Richard Tongi bagokwaregania asomo chango yorengete kuchikonye kanisa iyo ya Redeemed Gospel imemuchoke umbu kwaga chwa na koera inyoro mochango ini gora bitariki 5 na 2 umutinyo yo mwaka oyo gochagera chinsa inye chia mambia sekyoroligie kanisa iyo omogeni bwesiko nabe omulike monne bwe kyama kyabalimu kema ikaine na Nat omoske Wilson Sosion babwatana na Richard Tongi ya masa ya meliko ene kinga omochango iyo nkobora senchirenkerano gotaka kumanya mange goro
omuchango yo mwakire simi omo pastor Reverend Migiro goitera notice sano na ibere isano na ibere notice sano nemo isano nesto kianda gosena bokunyara kabago kumurigia David Otuori goitera noti isano na ibere noti kianda isano nemo isato inye noti ibere elinde bwemanyi boikiranu tigatosoe asebios kyake tokwirana gocha ngora turasinga njoko genderera komosemia umuswati oyo agotebanga bwanchanire no mumura nekero banchanire abayiboli bahe bakorereki bakani ngo mumuro oyo no mutaka sasa afanye nini abwatie obwanchani osabwatie mangana ya abayiboli makopi yagatebanga sisikia la mkuu ufunjikago sisemi kitu wacha tuingie madukani. Kisii FM enka yomugusi wajandikire n'uburori bwa mipa ubuko bimba magorogose arthritis oburo gose fibroid n'uburori bwa maguka amuna yanda mange hono Dr. Isa wa Isa no munyagitari ukumeta soko bwenya maruire aho abo tumeke mete yeke gusi umirana na Dr. Isa wa Isa ihinyo bwenya bwa bene gutumika mariogo yemete yeke gusi asa mange kwana no munyagitari ya sen namba yesimi enoti isano ibere isano nemo inye isano isato inye enoti isano nemo Vose 0726484063. Reverend Moses Migiro amone committee Redeemed Gospel Church Kiumbu nigo ekobarigane ase musangirikano monene bugusangirira kibeza kikigosira kwa gace nyumba ya Nyasaye kitariki sana na 2 mutinyo gutano na kabere umwaka uyu ase ekanisa ya Redeemed Gospel Church Kiumbu gucakira kiza inye chamambia ase amagani bwesko omane arabe omachumbe be constituency ya Nyaribari Church omoskeri Chardongi amano secretary general we Kiombekia Nat omoske Wilson Sosion mwasi mwaregani weto sire egasi yamane egenderere asamange bakeresimi ase namba enoti sano ibere sano ibere enoti sano isano isato kianda ose enoti sano ibere enoti kianda isano isato inya enoti ibere. Alright, abiyake mu mwacho mwe tubase kwebanga tore live fans ya Facebook nabugonya kubeka chi comment chi ngora chi likes chi pole nginchenga bino itoko skabusio biranga bya no bagotobeka roro kisii FM 94.1 semelia Twitter tonyora kisii FM Instagram no tore @kisii_fm semelia YouTube gotonyora live kisii FM 94.1 kisii TV nerenka yomugusi watonyora ngora wato bwati komanke genderete meyenka yomugusi @MC Dudus chisamo chi Twitter Facebook unyole MC Dudus. Ukitaka mimi huko enda kwa Black Book. Dr. Onyango mako pio serikali. Batiyo. Uko pamoja huko. Sisemi kitu. Umwisikoyo abuga TV rengera ribiyaye. Gose abuga TV yabayiboli. Kigera bwanchiro mumuro no mutaka. Sobo mbabuga tikende buyayigo. Lakini umwisiko sobo imasongo sasa hemu muremo taka siaenda hao msichana mtaka huko mbona nataka sida ya kwenda onyo yo mwanjira akole naki kwanje gani iko onye banjani ringi yako kama wewe ni tajiri enda kwa tajiri banjani kama wewe ni maskini angalia classification okay 0706181822 na 0796988630 na jina namba toko kwa na AMSAMO eliyokonyora ebirengere byao Kisii FM. Hello Kisii FM enkayo mugusi ona choyo kalia karaboni ko nyanjo. Yes, karaboni. Ona choyo kalia karaboni ko nyanjo. Hello. Yes. Mbiyamole sana. Amagara mbiyale. Nembu yaga kikaraboni. Titusi magara tuna titusi ogoto. Yako mbali. Cheno mwana ndaga nsunogoto. Sifiki huko. Nda kwa yo mutata iga. Ndio. Njenda tebo omuswati yenya rukeyo. Yes. Nama etenga bayiboli ba moyibole teneri yo bale kurarira. Eke bale kurarira liyo. Yes. Eke ara agenda ataka. Muchando kyo. Hello. Na bayiboli ya bago kana. Bayiboli tukoruseriyo. Okay. Oikomo yo botakambaro. Yes. Era abantu bakiramo. Bona kolengana nibirengere byaya bwati biro byebi. Yamenda. Kisii FM. Hello. Enkayo mugusi hello. Okay. Enkayo mugusi
Kaninka. No gwaso. Inka. Abana baminze gwakire nande. Bwakire buya. Dina kurukoba. wawoli duya sana nga mali nga bayiboli bakani no musiko itagendo. Yes. Ono. Ekero na muanja na mali nanja. Bana Roma nyene. Maoni yako hiyo? Ndio. Bana Roma nyene nanja. Yes. Aya bayiboli na mangao na mali aba na nje na muanja tutachiko chako gweite. Okay. Wataiya bayiboli abuna ki. Yabatiko mwise kale ndo asenge njobu anja nitalia mali. Okay. No tigeisa na nyoko mubwata ne. Asante sana. Haya. Kisii FM, hello. Enkayo mugusi halo. Mwijorimi. Tanga na mosera ibu. Ekuchi. Makopio. Serikali matiyo. Bwakire buyaga kimucheni. Ono mwekeri cyose muje kucyobe. Yes. Ono mwale kiro mucyataro muya. Umuyise koyo. Gabe abere somo muroyo. Yes. Naba yibo yabona bari ko bota bari mata yendo yakora ma yakorera kina manyire kuki. Okay. Na cyabe ngakiro mutaka na cyabe no munda. Amani yagasoye asoye. Yes. Gaba yibo libabwatuka no mwise koyo. Okay. Bamenye no muroyo. Asante sana. Oyino mwekeri cyose muje kucyobe. Okay. Kisii FM, hello. Bwakiro mongina meri nyangaresi. Ndiande. Abaibuli. Ntomwana tene tando tubwate. Akanyora njomo ngine na chita sata kanande no inde. Yes. Lakini njo mwana ona narora garo yo mana mono tinta ke tia sobo takabo. Omwana yo kali kire no musacho itali kiri. Yes. Wa support yenderende yonse paka baikero bo mabwoko menya. Okay. Intwa bangine tutale tumanya omwana itaki asa ati ayani atenenku. Ayo go chaga sa keren ko muangore bana. Ayemo nina. Mimi nimesomesha mtoto yangu, nimetumia pesa yangu yote kusomesha mtoto yangu kabisa. Ano mungino yo kwandike songo na gutege Kiswahili yo kwa. Kitumika hizo pesa. Ayo mungina meli angalesi. Kazi ya bure. Mfurana na yeye alitumia pesa lakini hakufaulu. Nje kokora kazi ya bosaka aki. Bono. Omera. Inche. Nokonyora muna abasasa bange bakunyoma abayisike batalikiri. Iyo afadhali. Yoti kato tebe ngatiye ntokere kia mana nobo kimana ngati bako tukamenyana. Okay. Ero kamana. Basapo woti. Asante sana mungina meri nyangaresi. Iyo mimi hapana. Okay, agika bresha gotebanga omuse koitiga abugati obwanchani bwaye. Atigana mangana bayibuli kiagera kwanza abasacha bataka igo bako baba yakobu abatenengo. Aende kwa nyumba ya nyasi. Kabisa. Wanze tu maisha pa. Asiko yangu hiyo. Oyakuruko agika bresha bagoteba enga oyere tigabugatie abugati enkora yaye. Kisii FM, hello. Hello Kisii FM. Enkayo mugusi. Na kidudu sina makopi yo bwakira wetu. Bwakire ya nembuya. Mbole mwekire kisa monete ya ni watikio monto. Mwatiro manufacture kisapera kerubu. Yes. Ona tiganse yango mchada rundo. Tuende kazi. Ona ndikakinda teve kama kopi. Wanoro chomba ngotara na somete. Mata banga mamura ta somete bano bose na somete kutatika tafaule. Mumura na koleta ga ikirasi 12. Umusikero somire university. No mwalimu naganyitirinde serikali mo emirimo. Ona ndikakinda teve kama abayibo. Wabatuko moise kesa antiragende. Yes. Mata manyinga na marito kubwa mate. Ndio. Ana nyoro moise kero igwana neno mo murati gala nyago abatiko ko nyago tebyo moise ke ngati apye ko genda nga sabu na ataka. Ga wana kanyenya sa mo chore ire. Okay. Ga buna nya sa mo chore tigagende. Kale abana nyago tango moise ke ngenje nga bune yu bana bara kwa moyo nyore ba kuira na nyomba na ndaba nyorera abana. Atinwa sa gochia. Okay. Gagende bwoja sanyorire abayibo kigaba musibora agende naye mbara butalinga ni babanyoma nete kibara abanda. Asante sana mami.
Asante. Okay. Enkayo mugusialo. Hello Dudu. Yes. Na omuli na Doctor of Nothing. Tuko hapa Doctor. Aloka chamutega. Of Nothing. Aloka chamutega. Wana mwale turo mujada romu ya sana. Ndio. Nale koteba kulingana n'ekinyomo kinyinge. Yes. Nkonyorora abayuri bagoswa kinyomo ky'abana babo sana. Egiye talibuya naende garoka nyoro muguri agoswa enyomo y'omwana. Iko nabwate kata giti family yaye ogosegesa kuki omwana uyo enereke genderere. Ndio. Iko tware goteba nga okonyora tutwati bashya abayuri goteba nga buna baba omwana n'umuntu nawe bayigwana naende bamenyanire. Mechinebu ata mange na boko nyona nae barobwisi batinda nirigo bakabagotaniri. Akara bako nyora na bana babo bagutinda na barubutika batinda ni bakabagotani na bayikire sibayikire. Okay. Baetire birubone bitongo kiregento nyomo ne bwate bitunu ne bitongo. Igoto ngo saba bayibuli mbago swana ne nyomo ya bana naende buna abana banjira nyoyo murure omucyumu tako yondo omucyumu tenengu yabamenye buna banjanire. Okay. Wanjani mbobu ati butaki bwati bo masikini. Wanjani abakomeki ubutaki ngo sobo masikini. Asante sana. Ndio mono Doctor of Nothing. Maoni yako hiyo. Okay. Oyakuru kwa Onsare Geoffrey yaragotebanga atubwatete buya kurusemo kya Makutano Hotel ekerondo je Damaris Nyamayo kurusemo cyari yabe abatanga mu minchorimi tanga na mosere buno ari na intuika chinsainye. Asante sana mami ekerondo je Naomi Nyarangi Makori kurusemo cyanya byo sigesima agotebanga tuko pamoja. By the way umaite bagatabanga obwanchani kerokende obwanchani nege sunte lakini koboria yika wanasema radi ikoba kali ko aka imoteka bere bona nga yaka uri tangani nga yakire labda tulikuwa maskini tukatoka huko kwa maskini huko tumefika mahali tumefika litangani nga yake kutoka Misri ufika Kanani tena uenda Misri. Sasa nani ametoka Misri na nani anaenda Kanani? Walianza huko na maskini huko wamechiweza huko tena mtoto iko taka enda Misri. Hiyo sio yangu hiyo. Okay. Bono disori tukubuli mwacho moterere mabyalero nelinga ki omuise ko yabugati ankoro yaye gose abugati birengereri byabayuli baye ekigera banyora no mu muroyo banchanire omumuroyo sobo n'abataka buna bakona barabataka omuise koyo ere sobo nigo barabatenengu afanye namna gani deka achi atigaire ni isano ne mochioka koraga chinsa isato cyabono mambye nabona botambe chikoraga chinsa isato tokonyora mangana maya senchira yobo ikeranu tomakwirana asensemo ya kane na yomo elio yomurobeli mu michulimi yekoro kwa Kisii FM enkayo mugusi meliro lya gusito nyore gwetere birango bye 94 enukta yemo wakona gisamo je cyama ikotonyore gwetere link yito ya myradiostreamer.com/s37906 enda kwa YouTube yes andika Kisii FM TV sasa hivi tena naongea hivi nuko live yani live kabisa Kisii FM TV usipotoseka huko enda Facebook andika Kisii FM tuko live kabisa Kisii FM 94.1 esemelia Facebook na bakotonyora Twitter tonyore @KisiiFM Instagram no tole @Kisii_FM MC Dudus esemelia Twitter @MC Dudus Kenya Facebook MC Dudus mimi andika Dr. Aloka Chamtega Black Book tipe mukabesa alright omwaje motegere cyabuto kina meronge 5 na 5 igore chinsabire cyabono mambia ekrabano tete ko koletere gento kegotebanga mosinya buomboli kina kindo ko letera bono iga kera to kwina gocha na mangana maya asenchera yobwekerano cheze mbali Makweli, haikwiri tu mwanu yumusinya bantu bansi birero bale sauti amugira ngoma mumwa bakulira chirusa mwana mamu mwana ye kamukwiri tesaba kemiseni sakumi amara baba jidaliki talengi sano mutinyu Januari 2000 inatana
25 Musinya nikaibuli tu 76 kagenda tujenge shule Musinya nikaibuli tu 76 kagenda tujenge shule Agakora wana matemo akutisaini KCP kaitabuya Agakora wana matemo akutisaini KCP kaitabuya Paura tutinya libo pilot ya Roadstar abewa na Julius Yangwenye conductor Kirube kamurangelia ya St. Mary's Kirube ya Nyamira Kirube kamurangelia ya St. Mary's Kirube ya Nyamira Kasama Gogendrete kutegerera kisii FM karamukianda nanye umutayema enka y'umuguzi Agasama vamikavu mfo agakara ebuya mono Kachanga akabarara kwikeli bumbiri na ine akaiwa bobe Agachanga akabarara kwikeli bumbiri na ine akaiwa bobe Inda yaje alikuruma amone gikuba busana alingi kuiba Wana kairwa chinyagitali buna kirisiti Mariana na kisii Nakuru ememolio tajiti na chinja tabaka no akwerete Nakuru ememolio tajiti na chinja tabaka no akwerete Musinya nigera lingi umwana mwigwiri asishule sabaibolie Musinya nigera lingi umwana mwigwiri asishule sabaibolie Abakoro kobatebete abayana bansama kweli utakoera Abakoro kobatebete abayana bansama kweli utakoera Mucho kwantano boxero pole sana soko sirigu no mwiwa marisara kubalia matana Abagana chok mutama kutoka tumpa mafango hotel Mwalimu itatu maba umbuli wenyangu akalira na mayanda Mwalimu itatu maba umbuli wenyangu akalira na mayanda Nabana agira disi edwini na irini farati mana unisi Evini sentiti ukina mosi makagati kisii FM nigo gigwakira ng'ampia ayo matigeli umwanchwa aso gutokora egetaseni kia gegechore ine noganete gutuma matangaza aho gocha seredi ito ya kisii FM bono nabo gutonyora gwetera abagent baito bagutuka asimiche kobwatia kore chinsemo chu gembo nyoro omagent ito ogutuka asinseme kuruku nyamcho cyber and computer services opost mashampani hoteli ebarene kore chinsemo chanya bisiongo rogoche koti kidirigo munyore omagent ito asegeitagie chiro na kuri chinsemo cha keroka munyore omagent ito imeya Ondari Enterprises opost nyansiongo General Stores chinseme cha keroka kisii FM enka yomogusi kisii FM nigo gigwakira ng'ampia ayo matigeli umwanchwa aso gutokora egetaseni kia gegechore ine noganete gutuma matangaza aho gocha seredi ito ya kisii FM bono nabo gutonyora gwetera abagent baito bagutuka asimiche kobwatia kore chinsemo chu gembo nyoro omagent ito ogutuka asinseme kuruku nyamcho cyber and computer services opost mashampani hoteli ebarene kore chinsemo chanya bisiongo rogoche koti kidirigo munyore omagent ito asegeitagie chiro na kuri chinsemo cha keroka munyore omagent ito imeya Ondari Enterprises opost nyansiongo General Stores chinseme cha keroka kisii FM enka yomogusi
Kisii FM emerongo kianda nenye enuguteyemo enka yomogusi. Korwa chintanda inye chensi gusi. Ekero osoro okora momo gakuria matiani manyanga no mugusi yo mujima kwarama. Aye manya no mugusi kwaramire. Matiani kwarama. Kenya. I wish to reassure all Kenyans and our visitors that we do not have any cases of Ebola. Biblia inatufundisha Mathayo 5:9, heri wapatanishi kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Nensengima aya namangana maya akisi FM tangu chinde chonsi chitayo tegogoto bwegwere. Chidageka nibere chiaitaniri maiga yechinse isato chabonaiga mambia na gukwanire bwakire bia na kwariganirie asamangana maya asenchira yoboikirano litangania mangana yo asenchira yoko ya chuta aba MCA korwa sebunge county ya Kisii nigo bagikeirie bororo omokonyi bwo mugavana omoske Joash Mangi amono mujumbe obugirango mate omoske Silvanus Osoro asogokwana mangana yokurama ochaso mwaziri wobulendi bweime omoske Fred Matiang'i. Company yoboereria bwa mangana ya Safaricom ya mocholire omoske ngosabo kwabira maiga yogo kwa mobisomo nene we company yoboereri bwa mangana ya Safaricom omoske Robert Bob Kolimo omobero enigo obe teko gosambwa litko liegoro asenyomba yogo sambe mebere gotoka chinsemo cha Karioko ime yomochi o Nairobi. Company ya Safaricom nwigo ya mocholiro yo kabeiro mobisomo nene we company yo Michael Joseph go Jacoba omobisomo nene ntenenera ase company yo Muraiwense ya Kenya omuske Uhuru Muigai Kenyatta omocholire oyo kabei omocholire omuraiwe kiama kya Wiper omuske Kalonzo Musyoka bune balozi ya Kenya gochia asense ya South Sudan. Nakurwa chinse chase kabanto emeronge nenigo bakageire gukwa ne emeronge 5 konyora chinkoma chintindi obotuko bugukiera rero ekere bomwe nene yarutetwe angeno mochi omonene bwense ya Libya Tripoli. Kisii FM enka yomogusi. Abangana yo asenchera yoboikiranu aba MCA korwa asebunge ye county ya Kisii nigo bamugikeirie bororo mokonyi bwo mugabana omoske Joash Mangi amono mujumbe obugirango ya mate omoske Silvanus Osoro asogo kwana mangana yokurama gocha somo waziri bwo bulendi bwa mangana aime omoske Fred Matiang'i. Okwana isiko ya magacho ebunge yo igoro mogoroba aba MCA abo mbago setie abarayi abo babere aso ogosiria amaskani gochia aso moske Matiang'i busyo bwegesa ku kyomogusi bakora uno mo MCA we wadi ya Kisii Central moske Kefa mugaka yo manyekanite muna mrefu nigaba MCA abo bamuboletio moske Matiang'i komuro moske Mangi abaskari elimo lioka omotibiti gabana okisi nakwareta mangana mabesana nga Fred Matiang'i ngatanya ko chorwa nyonye ne esetundu bali bono mangiere onyako chorwa osono ngwa wage ruchukuro omwachi ruchineno nyagotalira eria kabera maguta komisi UC account turate boti tie korubu ya maguta yako begugata ko bwatu abasigari abaire ngwa piria si Fred Matiang'i atebe police commissioner amura abasigari ngeko ronreti umuramira ngakiara rame Fred abachumbe boito bagusitika beske amangana baje ko kwana nyamira na wone rinjiburo mwe musyo Kistown keba mogaka arayas murevu na wone ku 100% mba basa ko chesa no mu minister o security wanse binte bisare ketema to isiko bwatu ya kubwatu kurwa kigari yako tanda ki county amabuta irenga gutumia ga wone yaro nyago hakire kikura mangi ga yakire tu kikura ko se ga akire tu asinge njongwa akire tu akare tu arakire ga gutumia kigari kinene bosa chia serikali
Kisii FM enka yomogusi. Boigo ba MC abo nigo basingirete buna chinga kichaikire omugusi gocha amo na gutwara erio gerimo. Enigo bagikiretia baraibande abo besogetie ime ya Nyamira ekero moske William Ruto aikerante asomo chango na komo chechereria omoske Matiangi. Mheshimiwa Samuel Apoko MMC we ward ya Kiogoro lakini kara bachumbe be National Assembly bakurangana boka asoma David President yarenge bate banga babeka niramo ngabaruna bago to direction yo mugusi yako genda tuatene na rero yo gukana mangana ayo ngana intuntonya maiti ayi bachumbe bakorete igoro asoko bwata na maboko Chasa Maleta John Mbati chief whip majority this county omwana nara abana baro bawe chibachorwa basinini bacha banza kuburukania bagaka banene omanya kurama omuntu ole national figure bona njengo taba igoro yo mumurabu noyo igosoro omochumbo south mukrango bona Matiangi narugora alia sakale baikaransite nouru achikobolie keroko kyobo tundu bali nsaga kiya osoro pasa pepo korwe ward ya tabaka yere south mukrango nigo erubosoku ne somogusi na iguma bagirango ba mbataite ko chiko mukutano monene obogirango bamurangerio asaba mabero nyukwango gusaba mabera batiganenere akora ibintu byaye egoika 2022 arebuna gakora Kisii FM enka yomugusi. Magega yogo kwa mobiso monene we company yobwereria mangana ya Safaricom moske Robert Bob Kolimo mobero yenigobe teko gosambwa litko lia igoro ase nyomba yogo sambe mebere egotoka chinsemo cha Karioko ime yomuchi o Nairobi mobero yonigo rusetuwa senkendu ya li ime yomuchi yo Nairobi na koirwa Karioko ase moyega oikeranetugwe na bairi baimeboka ba Bob Kolimo. Bob Kolimo nigo asiretio bogima bwaye tarike ya momutienyo yo magega yogotema kurwaniriro bogima bwaye kubwatikana no borwire bwa kansa ya manyinga ntwanyorete yogiriaye ekero ari gukwana na basae be University ya Technical igoro yokurigia chigasime ya Kenya na bigo asakwanete amangana manene igoro yobukurumi. Youth unemployment, and that's because everybody's looking for a job. And it's not going to happen. We need you guys to be creating the jobs and the employment. You don't need to come and ask people like us for jobs. What you should be coming asking us to do is you need to come and ask us to partner with you. So deal with ethnicity, deal with corruption. Deal with corruption. You know, the thing which is keeping Africa in the pits that it's in is corruption. I can't preach this enough. It's not okay to bribe a policeman with 200 bob because it's just more convenient. It's not okay. You have to, my team will tell you how passionate I feel about this. So you deal with ethnicity, you deal with corruption, and the world will be your oyster. I've worked in South Africa, I've worked in Tanzania, I've worked in the Congo, I've worked in Japan, I've worked in London. None of them have what you have here. Omorai bwense ya Kenya omoske Uhuru Muigai Kenyatta omochorire omorai bwe kiama kia Wiper omoske Kalonzo Musyoka bune balozi ya Kenya gochia sense ya South Sudan. Kalonzo digachorirwe kobo mwambazada wa Kenya asense yo magaga yo morai bwense ya South Sudan omoske Salva Kiir koyetara ense ya Kenya bwangwiga. Okochoro gwa Kalonzo ngochie gotingia bwa matobya ase chinse chibere na koene kio molembe asense ya South Sudan. Moraibu ense omoske Uhuru Kenyatta na ya ense ya South Sudan obolemo chieka 10 aime yomochie onaibasa eliense yo gotumeka ase amagenderero aye enka yomugusi. Echinga kia ikagenderete company ya Safaricom nigo ya mochorire yo kabeiro mobiso monene we company yo Michael Joseph gochia kobo omobiso monene ntenenera ase company yo Michael Joseph nigo akabeire omobiso monene magayaye kuritaya na gutigera Bob Kolimo oyobete kagusira. Nonya nabo eserikali nigo yasingereire goteba buna omuntu korwa Kenya nere obwenerete gochorwa gochia koyera company eyo libagerio lyo mobiso monene. Yagusira Bob Kolimo nigo omosaro ya urenge chimilioni 10 asumutienyi. Michael Joseph wegereire ogochoro kwa yebuna omobiso monene ntenenera magega yogo kwa Bob Kolimo.
Maiko nigo atebire buna ogochoro kwaye buna ntenenera ase company ya Safaricom na sengencho yo gotabange kwa bare abarayi be company yo kobange koira libagerio nasingirete buna nigo are ntenenera goika omo bisomo nene ochorirwe enka yomugusi. Omugabana bwe county ya Taita Taveta Omoske Glanton Samboja nigo bono abekire seia masakarabu ne county eyo esie kwene libagerio gotenenelwa ne serikali enene ya Kenya. Kulengana na Samboja aba MCA be county eyo ya Taita Taveta nigo babeire bakokonya na kobegetanga samagendero ye county eyo. Omoske Samboja nigo agocha kobo mugavana ukabere gosabe county yaye enyare gosiekwa magega yo mugavana omakweni Omoske Kibuta Kibwana nere kogania buna ekampania muna county yaye esiekwe kubwatekana no mungusana no bwa MCA omwaka bwe chiribubere na 15 enka yomugusi. Egurwa chinse chaisicom abantu emerongo ene nigo bakageire gukwa ne merongo etane tatokonyora chingoma chintindio botuko bwo kira rero ekere bomwe enene yarutetwe angeno muchie omonone bwense ya Libya Tripoli kolengana no prime minister bwense yo Moske Fayez Al-Sira nigo ekageire buna abakori engane yo nekeombe kiabarwani esegi kia Libyan National Army na kyo kiabwateranetiguwe nobobe obwo enka yomugusi. Ukolera abante 50 mbakwete magega yogosambwa nomuriro egari yokubogoria maguta ye petroli nigo yagwete na magega yaye abantu bakagenda gukama maguta ase yabwatetwe nomuriro na kobaite 50 na bande gotigerwa chingoma chintindi chomuriro kwene kingane ye omukwaneri bwe serikali ya Nigeria nigatebete bune ngane ye nigo yakorekanete ase state ya Benue ime yense ya Nigeria. Ebikoro byogo kama maguta chigari chiagure byabeire byabutambe asense ya Nigeria asobotaka bwetanaine omubaro omonene bw'abantu neba maguta kare yerigoririense asense yo ya Nigeria enka yomugusi. Okorera amangana yo nakoretera nyayiguna inde asenchira yoko yachuta enka yomugusi. aba MCA korwa asebunge ya county ya Kisii nigo bamugikeire bororo mokonyi bw'umugabana Omoske Joash Mangi amono mujumbe obugirango ya mate Omoske Silvanus Osoro asogokwa na mangana yokorama gochia somo waziri bw'obulendi bw'ime Omoske Fred Matiangi enka yomugusi. maega yogo kwa mo bisomo nene we company yoboereri bwa mangana ya Safaricom Omoske Robert Bob Kolimo omoberoye nigo obete ko gosambwa lituko lyegoro ase nyumba yogo sambe mebere egotoka chinsemo chire kya Karioko ime yomochi o Nairobi enka yomugusi. company ya Safaricom nigo ya mochoro yo kabeiro mo bisomo nene we company yo Michael Joseph gochia kobo mo bisomo nene ntenenera we company yo enka yomugusi. Umurai bwense ya Kenya Omoske Uhuru Muigai Kenyatta omochorero murai bwe kiama kia Wiper Omoske Kalonzo Musyoka buna ebalozi ya Kenya gochia asense ya South Sudan enka yomugusi. abante merongene nigo bakageire gukwana 63 konyora chingoma chintindio botuko bwokira rero ekere bomwe nene yarutetwe ange no muchie omonene bwense ya Libya Tripoli enka yomugusi. ikirabo mwancho mutegareri nara ina kwariganiria ase chinse chiga ekero chiabutukire taika 15 maiga ye chinse isato chiabona igamambia chinse nye chigo ikani nkonyaretere munara hateke asenchira yoko ya chuta chinse isano ko ya chuta isano na moko ya chuta isano na ibere nkonyaretere asenchira yobo ikiranu nche igonkuru kwa Robert Mangana omaerio wa mangana maya unare twasimure na Kisii FM enka yomugusi. Kisii FM enka yomugusi.
wachandikire n'uburore bwa mipa ubukoba imbamaguru gose arthritis oburo iboro gose fibroid n'uburore bwa maguka amuna yandamange hono Dr. Isa wa Isa n'umunyagitari ukumeta soko bwenya marwire aho tumike mete yeke gusi umirana na Dr. Isa wa Isa ihyonyoro bwenya bwa bene gutumika malyogo yemete yeke gusi asamange kwana n'umunyagitari ya senamba yesimi enoti isana ibere isana nemo inye isana isato inye enoti isana nemo isato gose 0726484063. Reverend Moses Migiro amone komiti ya Redeemed Gospel Church Keumbu nigo ekobarigane asemo sangirika no monene bugusangirira kibeza kikigosira kwa gace nyumba ya Nyase kitariki sana nebiri mutinyo gatano na kabere umwaka uyu ase ekanisa ya Redeemed Gospel Church Keumbu gucakira kisa inye chamambia ase amagani bwesko omane arabe omachumbe be constituency ya Nyaribari chache omoskeri chardongi amano secretary general we Kiombekia Nat omoske Wilson Sosion mwasi mwaregani weto sire egasi yomane egenderere asamange bakeresimi ase namba enoti sana ibere isana ibere enoti sana nemo isano isito kianda ose enoti sana ibere enoti kianda isana nemo isato inye enoti ibere. Yeah. Roti machinery. Agatonga mazaze abore bigani bigosareka amazaze narawanzi ebigani byarolekana amazaze narawanzi ebigani byarolekana nagoba koiriata amachuma buye bitulia nagoba koiriata amachuma buye bitulia Baba Bauro Bosire Manyisa Nicolas Manyisa amazaze na machuma ito amoga Mumanyi, Texas, USA. Emitandao yagerira masase na machuma bamanyanire. Emitandao yagerira masase na machuma bamanyanire. Bale ale na bale ange baena nire chinamba. Bale na bale ange baena nire chinamba. Bakoligania barangerania basangengana. Bakoligania barangerania basangengana. Pelikana Moseti, Minnesota. Edward Morema Nyagechi, Minnesota, USA.
chidigiri Keva Moseti Utawara, Evans Mgoya, Johnny Omurwa engineer, Kisii County. Rogiba, Javeti Okowo. Jeremiah Mutari. Choku Mayenga, Nyakundi, Bitanya Kango, Steve Dete, Chairman, Evans Anyona, Chairman Transrain. Yesabu ya kilima akorokwa. Hiyo kitu amesika kosea. Ya bote ne inze. Akorokwa kwasa kwasa. Nipe andika chini. Kikote wanga amasase genteki sana gyatugide Cameroon gebere na isano gure kinsa isato cyabo no mambia round 4. Enere nsemo yakana nayo mwali umurubuli umumicolimi ime Kisii FM 94.1 enere nka yomugusi onje mutegereri imati ya solinki kyokora senkale kwa mincholi de senka kwakorete inyolengana nere turengo kwanira omuiseke anje tomumura bale masikini sana mumuro bale masikini sana lakini omuise koyo sobo masongo ni masose bale batenengo kegima lakini bono omuise koyo banchaine no mumuro yo kiandage 10 bono abayiboli
abaiboli basobo omuise koyo bakanire nga muise koito tari kogenda ase mu muroria barabataka aiwezi bakanire bono liso tore kubondire ki omuise koyo abwatie ebirengereri nenkoro yaye na manyinka ebono byanjito mu muroyo gose abwatie mangana ya baiboli baye awachana na kijana huyo kijana hiyo mapenzi yake peleka kwa maskini huko sio hapa. Okay, 0706181822 na 0796988630 na jina batuko kwa naye masemo nyuru mojo moteli na bagotonyora live nsemeli ya YouTube Kisii FM TV neri nkayo mugusi toli gali ngora igotonyora nigo tole live nsemeli ya Facebook tuko live Facebook nigo tole live Kisii sasa hivi kwa agenda gali ligereria enka yomugusi live tuko live kabisa gotubwatigalia abantu bare by the way chisemo chiritia Qatar tunasema big up sana yani mbia mono sana singincho yo gotubwatia buya kigima abantu balbe chinsemo chia Minnesota ime America sante sana shukrani sana abantu ba Dubai abantu bonsi be chinse chia United Arab Emirates abantu bategete ko Middle East tunasema asante sana nyoranga elingi ya itonero myradiostreamer.com/s37/12906 ogotonyole maseyemo elindeto kwane orto ebirengere bya unabo igona bogo tubekire ebirengere bya nsemeli ya Facebook Kisii FM 94.1 tukwane AMSM bila wasiwasi wote chenkoro kwa MC Dudus chenkoro kwa doctor aluoka chamtega onyango mako pio serikali ndio matiyo moroberera sembe okuru kwa mu mincholimi tanga na musera ibu nanto base kunyago chandege kirolime ya gusia ibeka 94.1 alafu mambo yanakuwa safi tiango tonyore birengere bya AMSM totebyange birengere bya ngakioko mosemia omuise koyo bwanchiro mumura abayoli baya bakani ngo mumuro no mutaka ngakiego cha yaba Kisii FM hello Kisii FM enkane yo mugusingoyo nakubwakira we studio bwakire mbuya ndani makotio na igure buya ka kimadam akori amasika mye na pamba tu sira karakara nyani wale lichi na kirumucho tu mususa mu njiri yako kama ndi kanda kwa nega ndokiga yes akataka amulike gomi era ninje mambi nayo to we okay hello we ameenda zake Kisii FM hello ayo kuji yes no bokete mauna nango mako biyo bwakire oyo nyango yakushya mutigale ga ashirushinga ono njega ngo tayo mushe ko ige kuki yes matense kero muntu ga kitata bwati kende onye ma umwabe karanyi mwametugo chabu yes mba bwata kende okay sema tu no anaye kuchingwa manoja kwa ngo morali asante sana boss wangu Kisii FM hello enkayo mugusi hello huyu ameenda zake Kisii FM hello Kisii akwe mbona nisangala kwa mgonjora nkaninga karibu sana mwisho ko yo watakambuli permanent tigaje ko muhuro yicha baywana ine bokaba nyene watakambuli permanent okay asante sana Kisii FM hello Kisii akwe hello nkaninga no gwasoire ngoyo Emboliye town chisa mune cyanyaramba cyanyaramba okay nje nare goteba mutakambuli komata kende yende kenene no bwanjani ndio yana ngabe buli Emboliye town kwa mimalesa meenda sana bwate birengerelie bijara kini hata hivyo utarudi tena Kisii FM hello yes oyo matange kongo kitana ko ligoma ege konge ngote baba mtoko emerani no kuya ngoriko eria bikundo bwanja nimboriko chora andero mbeke mogondo ko simeke bibando kwali na Veronica gakianzu mbwarero kai konge umetekwa jana wewe kolegas lera na gasi ko kwali we mogondo ndio ya mana mugasomu ya asante sana konge enkayo mugusi halo yes kipenda choro ula nyama mbili ndio naigu magaro tena ina mwana da wanja ile bora mwana na musini umetana njebe kumwa yangu yes ndibona mauni yangu tebe bese tia sama okaito yes monta yuko tutachiwa simasikani monta yuko tukachibwata
iti ya ne ra ga mota ko so go. Yes. Ona ba musiko yara enda kwa sasa. Mambi na ba ko ndi gari. Iti ya ba na ba ko na sa ina ba anda imukia sana. Anda ko na me biwa anda sa anda more mpote. Ko no chiba bebe sa de klingi ne ya ne mota ka ne ori ne yo munda. Iti ya ani mukio bona ora ga man ba to ne ngi usemba to ne. Asante sana. Kwa ufupi. Musiko yo enda sa yu. Okay. Bo bwanje ni boro. Ani kwa manyero no mora bro bwanje. Lakini to no uita na ani mbo bwanje na dire bo. Okay. Yo nango minyo ikiro tumetingia ganye to mota bona na ta ya pia. Asante sana. Lakini abaiboli nerebu yago sona na abane kero bagakora mangana yenyu. Iyo ni right yao. Lazima iyo ni right yao. Asante sana. Ekuchi. Alright, mwocho motele kile chabuto kile dakika 30 na ibere gore chinsa isato chaba no mambe chinsa ni cha Africa ya mocha okugena boitongo genda tekotegera kisi ya famu mu rubino yo mu mincholimi enka yo mugusi. Tetora nyole gento gia Daudi Kabaka. Daudi Kabaka. Msichana mwenye sura nzuri. Alienda ngambo akasoma. Arudi nyumbani. Wacha tusikie turanyole gento kia senchira inkirano kigima. Tokwira na gocha ngora tubwate simi yao ende tukolere engana yeli tukolya lero usicheze mbali tole live nseme ya Facebook YouTube genda gali ali kisii FM TV elinda tonyole na rono tole live era na warole aluo kijamu tega gali subscribe huko uko automatic si ati ukipenda huko kusubscribe inakuwa ni automatic officially automatic kila kitu tukiingia pepe unapata hapo ya kwanza kabisa. Alright, kila wana tukwe bango turanyole gente kia Daudi Kabaka kewatanga msichana mwenye sura nzuri. Ndio sasa hiyo ni wakati yetu nikiwa Uganda. Wewe una kewoje? Msichana Uganda. Francis Koroba akotebanga tubwatete buya atanga yo ni noma sana. Tuko live.
omwacho motegere tore live ensemelia Facebook ko tonyora boikeranu ororo ntona buna gonya gwetona tonaga lakini ayo nsinki andai komine ringa ki tokuboringa ki omuise koyunga kitoko mokonya ikiara babuli bakanire tagenda saa iyo sengencha saa iyo nabataka bale omuise koyini gakorwa saa tenengo sasa ekuchi tuelewane hivi fanya imagination ni mimi mwenyewe my cousin Matiang'i simechi yangu hapa chini His Excellency Chemisi Maribongwai nimwambie kuja nikuchukue kwa mtoto wangu tuende kutoa ng'ombe huko kwa nyumba ya nyasi kabisa escort ya gavana mzima tuko huko kwenye mbele ya nyumba ya nyasi I was make a best lakini moko nyalba lakini egende umade moise koyo bwata masomo ya university si ndio ebo yeye ere igagete klasi ya 12 nero form 4 lakini bahanchanire love is blind hiyo wanjani chukua huko love is blind haitambui miaka haitambui masomo hofu yako chukua huko kwa hofu yako huko Moja baharini toko teba asante sana ensemelia online watu bwati boikeranu mominjoli meloni fire moto kabisa wakisa moto kabisa alright tengo turanyole bilengere bya ya mase mu mwacho motegereri tokonyo muise ko 0706181822 nabwo 0796988630 na jina batoko kwa na ya mase ya Kisii FM hello enkayo mugusialo wakire buya itatama na yini tatu magrango yes njena yote yo mungwano yiga yes igakole mine birengege mangane abayuri mete nkara etete okay ano siko sigana ya Kristo ko sigana moiseke gabu adinje ngwa ya enda buwa ene ntakangagi aga ndo ro bacha ko mama to muchoko ndo nyolenge binto biroro kire ndo kire yote to kiroro akamenya nuko magete uro go mano okay yara binde bito biro seti nyo mojoga cheto kana kende nke yoro we cha kire gendo go de oro si ke uru oro sia mai oro si to koni kire gendo yes akamnya ora moko menyo go magete uru yo so na makopi asante sana boso wangu hiyo asante Kisii FM hello aro chako bo ya ankoro kwa MC Dudu zine nkayo mugusingoyo hello oh jamani we ameenda Kisii FM hello enkayo mugusialo yes wakira una makopiyo wakire buya ikire mata ali wetu sadiko ya space matara kutoka yes versio manya nenda yo miso ko yiga kwa hivyo ya bunda basali babwate okay ale bantani domo bro isiramo inde abantu bari barenga batakala na ubare mwindu yes na ubate nengete basa kirte siro ya na ubara abantu yatoge yako matebinga kingo botakana mawa bataka gicha muri wanase kwatire ntekere ni no morende na bako yale nto studio to bwati morende okay yabo nyabure basali babwate yes Uko itatu kute bahati ya na tabi tikagenda abwa tereri tukolige pesa na bandi. Asante sana mami. Okay. Inkanika. Kisii FM alo? Bona tiamba kunera go yiki ya batu. Tabaka nengia. Tabaka nengia ga kibisa. Ibon tiambu kunera. Kunera. Boni kunera tato ataro ya iboro tu mwiseka kala iboro tu na mura kala iboro tu bari ngebo sabon bakayo bataro batabuati yanga bono baitire bari kiyanga ne batake siku ba batake nasa ndio etarare nasa yema cyo itatu ko kore eko university amago tukurikwa yes na bande bari ba ko university mbakurikwa aya toke kati yoko nyoga na batake ko nyomana yes oyo gukana ng'umwana eta nyomo oyo takani dinera kama kuchunyomo muno yo kitiko byara abana bu okay na bara bukaba be kama kikonse na bara mo batike tukakanyoma masali kya ibana bwati kya gero muntu na gwanta ko bwati amasali tina na abayigoli bari kibakorete enkunera
Ngono bachai sama ngono bachai sama ngana bali hapa. Asante sana. Ya mana puji. Salimia watu ya tabaka yote kabisa. Salimia watu ya tabaka yote. Vamos kama. Thank you Falma. Kia bachukuru. Kia bachukuru. Asante. Kia bachukuru tabaka. Tabaka massive. Agotenga iki yabere nkunera. Okay. Kisii FM, hello. Mojogoro nonta na mau aki. Bwakire buya. Bwakire buya korera. Yongire sio mukora ya manioro. Yes. Ya nyara ile lakini nje ntonda atebyo momuro ino moise ko iyo. Yes. Obonda no bwaso buo mongina. Moise kana tagiye kwanda buo ye tanda buo ye baro baje ngobo gimabwabo. Okay. Babekere sani eri aho bonda no bwino no botaka no bwino baki. Asante sana mami. Okay. Kisii FM, hello. Enkayo mugusi hello. Mondo da. Hello. Yes. Eguji bwakire buya. Bako biyombu ya. Nako krebu ya kaki. Waigere boy gurugoba. Omanye tege no koigwana. Yes. Umuje ko yo njendo jenga muna baigwana ndo muro here buya. Okay. Bai mo ke bagenda bajako bugima bwabo. Digwisi yenjere yawa tabanga kyo mu era ko te university murata ko takara dikenga ba ndo ba ko menyamba li bara bajaire. Okay. Abo ba ko menya no ena bali ngumbu na bataka bale. Ba ko igabu na baro ba ko jakonyora ban. Enjera yo ka kukora. Nenjera yo ko atu yero mu muro ya moyo. Yes. Enjera bobu alikuwa na kwali. Asante sana. Ya mono. Okay. Alright. Kerondo ichi abdugi de kemerongene na isa tugure chin isa to cha bono mambia. To ogendera to tegera Kisii FM muro bali asembe okuru kumu limi. Jekoro kwa MC Dudus. Inche koro kwa Dr. Aloka Chamutega. Bilangere bya ombire bye. Kisii FM, hello. Hello, Kisii FM. Yes. Mekisha aria mukole. Lea kwambuka mu Tanzania original. Okay. Lea kwambuka. Lea kwambuka. Mako piro. Teba mangana lea kwambuka Tanzanian woman. Habari ya hapo. Nembo ya kabisa. Utajiri haumaanishi chochote, bora maisha. Bora maisha. Bora maisha, bora muelewane, muishi vizuri. Hata na bora uhai. Kwa na pesa nyingi lakini maisha ni kusumbuana. Ni nyumba ya nyasi. Kwana ngono montomo lito. Okay. Ai dudu. Yes sir. My friend. Gango tebiga. Ntebirioka. Utele ngumbo likende. Umro omuswati n'umro yo. Bakubwata na bayigwala barubuka abanyene. Natinga namangana abayigoli moyo tato wako ya gusumutu amacha na hagiye kwa manyene. Okay. Tokani yomba yo bunyangi. Tokani yobe gutwa imako byako tabuna ko epe kona. Yes. Ai kirororo. Nimwe ka banyana mo kinyo mo ya ino nande onde bwensi kwa siro obotaka ute kufina. Itu aseto botaka baona tole gende kintu tole bona. Okay. Asante sana. Thank you Felbai. Okay. Ekero wana tongenda te konyole bilangere bya umwancho motegereri emerongene na nyene chia butukire ure chinsa isa to chia bono mambia unga to wati dakika 10 na isano ne mochioka kubutoro moro buli yo tiyanko manyinga umwancho motegereri amorokere yobole migo se Kisii Agricultural Show ya Southern Kenya branch ngo cha keri daliki 10 cyumutinyoyo na liye kwigora ebisieli bya rasmi bono mwespini wa mwarega ni wasengencho yogo cha gwesemia bwesomie na bwo bwemanyamangana aho geitalia umwana goitani shiringi 100 yamo nechi na 50 chioka omonto mo nechi mibere na boigo onye gotageta yetigiti eli yabene ne shiringi chilfuinye chioka 4000. Yes, mate binto ne binge sana biko base show utakere go ikera nororo chinka minchiro ororo abana chirunda rundi njiro abanya korunda abana baira mashairi abana basome chifases abali bama teko tenga batenge wakipurudika huko. Watu wasimo wanachifundisha jinsi ya kufanya maendeleo. Umupira norororo chitimu chigwa kabana bali bwati bigwa ko mupira bake bwe manyinga kigusimeka kibando chikambani aho ngo chitire chia chororo na butokoroka exhibitors kirwa kirali ni gwesemia gwesomia na bwegera ukwira no bulimi bwao bwaleta amatunda ayarama ya tubese komocha ngo chakarida ligi 11 goikaita ligi 14 umutinyoyo omwaka oyo July getikia Gusi Stadium alia na yego chiabera to baisa komocha. Asante sana.
abantu baito ese amalieta nje Julius Basire oyoro manyakerogo wesho yeto ya Gusii ose kisii show yonda bekwera chinga ke imbate nando mwako enonda esho no era tutagete kufundisha abantu oboremi kiego cha tarehe 11 mpaka tarehe 14 umutienyo oyo twachakiro 7 ngo bagaragani mwezi moje some elinde toimokyo oboremi bwito bwa Gusii. Karibu nyote ibono amorokererio yoburemi umwako oyo mutienyo oyo chitariki 11 mutienyo yo gatano na kabere kisii show ase stadium yaito ya Bosongo mwensi mwariganigwe chitariki 11 mutienyo yo gatano na kabere goika chitariki 11 mutienyo yo gatano na kabere umwaka oyo abana bakegeita emie ya 50 abanta banene chimia ibere chitikiti chiabene chiribunye mwensi mwariganigwe ekurerane kisii show. Titora kana mutige kunywe sota. Okunya gotera mugonda bono takoiro tukuteri kongire ku mugonda. Kongotera mbo bono likongire liko na bongiri gabaka mako ngatiri tugotiganda arati mukanira tera. Ira likongire ligapara. Ke yabagakaba. Ntie kibono mukunya kuomanera. Erineri tukulia gatatu na etire nanyo rimwe kumbete megonge chai. Menki moko liye chai. Otagotigaye baba gaki. Kongire ko sidia nyarire mugondo gaiga. Na chire korirusi andika likwara ku mugonda. Nande ndoche mukunya ko imuki mwende mwaru toro bago motegeto tichera likoli. Ke muramanya eliogoli likongiro. Eliogoli likongiro. Eliogoli drag with 396 SL Colkenagro Suppliers Limited. Ne eliogoli ogotumira goita ebimeri bitaganeri. Unabona likongire. Okubwate eliogelio osiaro mugondo likole likongire liri. Nande toli kunya kolimu kyunya gusiaro robago. Una liyayigali ligo decompose nande litumeke buno boya secha yeye. Na kiwate bari korokwa. Elikoro ku drag with 396 SL Colkenagro Suppliers Limited. Ne eliogoli gotumeka gotanga ebimeri bitaganeri aso mugondo buna likongiro. Ekenyambi no kimogomogio bono kaba omulemi omungaini tumia eliogria dragway 396 SL Colkenagro Suppliers Limited na inde nabokonyora eliogeri ase agrovet ende yonsiera ngena sole asa mange naboko kwana no mutaalamu wabokoro ku Vincent ase namba enoti sano na ibere inye kianda isato ibere isano enoti 0724993250 gose naboko banyora asenjera yo mutandao ase www.kenagrosuppliers.co.ke osena boku batumira email ase sales@kenagrosuppliers.co.ke. Omwanjone sitera tigango tere bunalero. Omwanjone sitera tigango tere bunalero. Mpesi sitera tingo kweba. Pero ntakorocha maiga mange. Sitera numwana onyali bali. Pero ntakorocha maiga mange. Sitera numwana onyali bali. Abaiseke na bange narorira sengotara. Abaiseke na bange narorira sengotara. Naende na baya baina jeni. Kolende sitera no babulete. Tengo lenda kobuye tansi koke banto. Seke na bange babonjani.
ekero stera tayo wange ekero achire baitana ekero stera tayo wange ekero achire baitana yaye andurunga bataya umwana baba tingo kweba andurunga bataya umwana baba tingo kweba ayensa isi yangu tore ngaine abo monyerere tore ngaine omonta agokaga na bangi nomo abo monyerere tore ngaine omonta agokaga na bangi nomo Asante sana enokusibuga tudol Mombasa kotebanga otubwate bwikiranu ekerondoche bafo mamba kurosemo che Nairobi Kasarani akotebanga atubwate te live ekeromungono kurunga Wycliffe Michira akotebanga tuko pamoja hadi mwisho Philip Mose kurosemo che birongo keoke akotebanga no abwate niri meyo murobeli ale bya bwikiranu ekero Francis Siboga akotanga MC Dudus na Makopio senior catechist Francis Siboga kurochinza mochiria Jera Christ King Kilgoris Parish akotebanga atubwate tebuya alright ekoba ingia kimali Kemuma akotebanga alitundi boronga kurasemo cha Metro Highway Hotel na staff members bonse bali mekima Cosmas Nyamuaka akotebanga atubwate tebuya ekero Cadmiel John Mali akotebanga atubwate tebukiranu chinsemone cheibe no yakuruka Walter Nyabuto akotebale tundi buya Benjamin Massa kurukisemo cha Jebilat akotebanga no ale na Sofia akotebanga no ale na Sofia hata yeye pia alikuwa maskini sana lakini Lovia alikuwa Sofia alikubali hiyo wakati headquarters KK Magetumwa wakiwa na magoma ya ichu ndio wanasema iko sawa kabisa sauti sikia usito anasema anateka kuteka kabisa mungono yakuruka Abednego Monguru chisemoni chenye tieko milimani akotebanga yuko nasi Billy Otisono alime akotebanga tanya komoja Eric yule muhandisam chisemoni chenye game mwana yo Durusira akotebanga ndani kabisa Ombui Supernet Riana Massive wakiwa na Nyayo Roach Embusure engi ya PK iko ndani ya Kayo Mugusi tokotebambia mono sanu mwacho motegerere kero kwa beramo 9 kuruchinsa 10 mocha mambe gwikabono yakero to chikokora cyatege kaisano ne mochoka tosoke kurwa by the way abantekero banchanire my friend achana na wao kipendacho ro hura nyama mbichi kikatoteba ni umaene omoise koyo enkora ya eno yanchete manyinga eno no anchete ata biblos akotebanga ki no tige na nyoko mumera ne mobegenteke mushindio washakubaliana biblos tunasema washakubali kabisa wacha wakae pamoja batige wagaende robo gimabwabo ndio sida kama ni sida ni yao ndio abaiboli wachana kabisa kuingilia maswala yao kama wamependana batike baba amo egento mogokora inwe basabira amaya basira simuko nyara linde bagendere barosi family bibi nasema wacha okay gwikirabu mwacho mote no to korege ntekia nekia egentenya sude nyansu na buna botambe tole bose uno moko gwesati kama na mapuleti ya pikipiki yake ne bitu achire nkuma buna kuma kumete na bako chizemo chiri chama ikogotera elingi yetu ya myRadiostreamer.com/s37906 ukiwa nyumbani hapa 94.1 usiporidhika enda kwa YouTube andika Kisii FM TV hapo click hapo subscribe ndio tuko hapo live kama utoseki ndio Facebook Kisii FM 94.1 alafu enka yomogusi umalize maneno kila kitu hapo ukienda Twitter tuko pale Kisii FM kabisa ukienda Instagram
kisii_fm na tupata vizuri elinde bwego kiya kigima ekigerega situ no kokosemia gukomanya na bwego kogokia askerenjera goikari tukoria angio throwback thursday na turaumena na somo ruri mu minchori mi njebu na botambe ngoro kwa MC Dudus inje koro kwa doctor alwoka chamutega onyango mako pi serikali matiyo na maliche yenye kisimangi muta muchingenya sache kase ya ubaba kase ya matiang rafiki ya kukutenje bure kabisa ndugu ya ubaba patane kesho simei ya his excellence Chemisi Mariba Ungwai tusharudi tena round 2 Mr. Ngenge Mrombeta na MC Biggie tebya mangana yekene unanje nkonya korota butuko kondaire konya kobolya njorache seitonko ire wotigatigi ontigatigi toseke mpaka boire ne bibilie goteba chimatene sitobuche chimansa mwase chiabeta obote bochite aseido tongeretyo elinde totenge totengere litukei litukolinde nembri bang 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 bang. Oh baby, my baby, oh baby, my baby, oh baby, my baby, oh baby, oh baby.